Hehehe. This is Boy Makoy. So guys, mag-games mi karon og bunal-bunal og Itlog. no, ngong ganahan pag itlog. Ang kay ko man, moment yung games. So ganahan jud kag itlog. So Ah. ganahan gyud itlog si Bugwak guys. Medyo makabuhi mo ng itlog. Unsa? Makabuhi. Makakabuhi. Ah. So, guys, atong unahon si Boy Aslom. No, so atong games guys, aton siya ituyok og kalima. No, kalima tuyok ge.
dai. Grabe ni.